Ja, tusaavunga. Ja, ja, ja. Uangalu aamma tusaavakkit. Ja, qujanaq. Aap, tassa maannakkut biilip iluanut nuukkatta sila nillerpallaaqimmat. Malinnaanerput ingerlateqqissinnaanngorparput. Angutit isikkamik arsallutik Kalaallit Nunaanni pisortatigoortumik pissartanngorniunnerat malinnaaffigilerparput. Nuup issittukasiugaa asuki. Unammisut malinnaaffigisagut tassaapput FC Nuuk, Nuummeersut. Qaqortunik kiatillit. Nuummioqataallu aamma FC Tuttu. Tungujortunik kiatillit maannakkut immikkoortoq aappaa aallartittoq malinnaaffiginissaanut tamassi malinnaalluarisi. Maannakkut tassa immikkoortumi siullermi isertitseqqaarnikuupput FC Nuuk. Takusinnaanngitsoornikuugatsigu kinerpiaanersoq qaangiukkaluarlugu. Pissanganarpoq FC Tuttup tunuarsimaakanninngatsiarlutik immikkoortumi siullermi arsarsimanertik allanngortissimassaneraat, isertitsivigilaarnermut kingorna immikkoortumi aappaani angummanniassagunik sassasinnerulaartariaqarpoq tussaassagamik. Qularnanngilaq tassa taanna muminnermi eqqartorsimassavaat qanoq ilillutik saassutarinerusinnaassanerlugit FC Nuuk, tassami takuarparput immikkoortoq siullermi FC Nuuk qanoq arsamik siummallaqqittigisoq qanorlu arsaq suliterujoraat. Aamma tassani qularnanngilaq Malik Pedersen eqqaasimassavaat tikipallattassallugu, tassami taassuma arsarnerup annersaa aqukkamiuk FC Nuummi. Taanna aalajangiisorujussuuvoq aamma målernerani tassa tunioralluarnerat kinguneranik. Taakku pakkersimartinnissaat eqqartorsimassavaat pinngitsoorata FC Tuttumi. Uani FC Tuttu saassutarinnerulaalertoruusipput minutsit marluk ingerlareernerat eqqarsaatigalugu pissanganarporlu qanoq taanna periarfissanik annertutigisunik pissarsissutaasinnaassanersoq takussallugu aamma pissanganarpoq. Ja. Taamatut sassasinnerulaaruni qularnanngimmat aamma FC Nuuk inissaqarnerulissooq aammalu sukkasuujugamik arsalerillaqqillutik taanna qularnanngitsumik atorluarsinnaassagamikku aamma. Aamma arsaannaq immikkoortoq aappaami sukkanerusutut aallartippoq ukua FC Tuttukkut utaqqikannernerat taanna sukkanerusumik arsamut tigusiniarsarinerani aallartissoraara, tassa FC Nuummi isertitsisoq Milo Biilmann ullumigooq 18-inik ukioqalerluni inuuissiortoq Imminut tunulliulaavippoq. Oo, ilaana. Pilluarit. Tassa aamma arsaleriallaqqikkami aamma takuarput qanoq inissilluartigigaa arsaq. Soorlu una målimiittua taarsersimasoq muminnermi FC Nuuk. Tassa maannakkut aasiit aajuna Malik Pedersen. Uani unamminermi immikkut eqqaasarialik Malik Pedersenimik ateqarpoq. Immikkoortumi siullermi arsarluaqisoq. Aamma isikkarpoq. Frispark FC Tuttumut. Aamma allaanerutaalerpoq tusarpiarsinnaajunnaarlugu arsartut. Tassa taamaappoq. Ajunngilaq, kisianni naammagittartunnguuniaritsi sapinngisarput naapertorlugu. Atugassaqatitaasunik naammagittarlugu taama uagut maani oqalunniarsarissuugut FC Tuttu. Frispark paani qeqqa qaangilaannguarlugu. Immikkoortumi siullermi uani paanimi FC Nuuk arsamik ingerlatserunerungaatsiarnikoq massakkut FC Tuttup taanna Atugatsiarsinnaassanerpaat taamaattumillu periarfissat imaattut FC Nuup atorsinnaaneranut periarfissannguupput, sukkasuumik immaqa saassussineq aamma sukkatitertunik arsartoqarput. Malunnarpoq tassa minutsit siulliit soorlu oqareersutit sassasinnerulaarput. Maanna periarfissarujussuaq. Ja. Straffertussanngorput FC Tuttu. Tassa taanna angorusussimavaat immikkoortumi siullermi eqqartorsimavaat. Nuannaartorujussuupput arriitsinneruani. Saaput. Tassani qaangiuterilaarami. Aatsaannguaq arriitsinnerani kisianni dommeri Daniel Jakobsen qulanngivilluni siggarpoq. Aamma ungasinnginnamiuk takulluarsinnaagamiuk susoqarnersoq. Aana arriitsinnera. Attorpaa. Ja. Vaarortariaqanngilarluunniit. Normu ersinnginnami, kinami taavani straffilertoq. Unammisut nalingilersissinnaavai, uani FC Nuup, FC Tuttup isertitseriartussaata. Eqqissivilluni. Måli putullugit. Isertitsipput. Sakkortunaavillugu, oqartariaqanngilavilluunniit. Atagu normuana nuuvoq 14-iuna. Nummer 14. Pavia Ville. Unammisut nalingilersillugit. 51-it ingerlareersut. Aana måli putunera atagu. Ima. Sakkortungaarami assoraluartoq måli putullugit isertitsip. Ulapittoqartussaassaaq unnugu 1-it ilaartorlugit. FC Nuuk qanormita. Taanna isertitsiffigitinni ilaannikkut tupannalaartarami ilaannut minutsit tulliit pissanganarsinnaavoq. Kisianni aana FC Nuuk ajunngitsumik saassussigilaaraluarpoq. Malik Pedersen. Maata taamaalillutik aajuku FC Tuttukkut tunuarteqqilaarsinnaalerput naligeqqileramik. Kisianni takuarput tassa qanoq siualaarnertik atorluartigigaat. Ilaana. Aana, qilusoorunarpoq. Aamma uani Nuup, FC Nuup målerfigitinnertik immaqa aamma sukkasaatitut aamma tiguinnariaassavaat. Ja. Immikkoortumi siullermi annerusumik arsaq paarinikuuaat, isertitseriarnissumik periarfissat amerlanerusut immikkoortumi siullermi FC Nuup pissarsagaqattaarnikuuai. Takussuarput uani immikkoortup aappaani qanoq FC Tuttukkut aallartinnermisut saassutarinnitsigissassanersut pissanganarpoq takussallugu. Aajuna qilisoortaqattaarunarpoq. Aamma nillikujunnera aamma nillertorujussuuvoq. Ja. Suu. Tassani. Milo Lynge Biilmann. Riussuut. Qivallassasoq. Aningallarpoq maannakkut aamma. Illuatungaanut iseriartornissaminut arpattorujussuuvoq. Alfeeriat. FC Nuuk. Qanorissanerpa imaluunniit oqqumut sakkortuumik isertitseriarsinnaanini atorluarsinnaassanerpaa. Tassa tamarmik periarfissat. Pavia Ville. Ai, ala. Aamma suli periarfissarsiorput. Mivissulerniarunarput. Ja. Uani immikkoortup aappaani pointinnanniutingaatsiarsinnaapput. Ajunngivissumik qeqqanooramiuk. Iserteriaannarsimaguniuk immaqa. Ukua arsartut klubbit qangali klubbiusullit nalunngiliuk imaluunniit klubbit nutaajuppaat qanoq, oqaluttualaarsinnaasoq. Siornaakkunni taakkua uku FC Nuuk ilaasarput. Silami arsamut angunniuttoqaraangat. Kisianni imatut soorlu futsalimi ingerlataqanngillat. Tassani aamma allaanerulaarami soorlu Young Gunseqarpoq ila futsalimi. Taava silami ukua FC Nuuk angunniunnerni ilaasarlutik kisianni soorlu eqqaareerput aallaqqaataani ukioq manna angunniuttoqarnikuunngilaq taamaammat angupput toqqaannarlugu. Peqataasarnikuupput angunniunnernut. Taava FC Tuttukkut aatsaavissuaq. Siornaakkunni angunniuttunut aamma eqqaamaniarpara siornaanngikkuni. Taanna nutaajuneruvoq. Kisianni aappaatigut aamma tassa Nuuk inuttussusaa eqqarsaatigalugu, tassami arsartartorpassuaqarami. Tupinnanngilaq taamatut peqatigiiffiit arlaqarmata. Tassami aamma massakkut soorlu atortorissaarutit pitsanngoriartornerat eqqarsaatigalugu angunniunnernut allaat, una periarfissannguutissanersoq takoqqaapallalaariartigu. Oj, frisparkertussaassagunaraluarput. Annertoorujussuarpasippoq. Ja, sakkortungaatsiartumik seriaramiuk. Aamma tunniukkunarami aana arriitsinnerani takussavarput. Christian Buskov Nærhoff. Immikkoortoq siulleq eqqissimakannersumik ingerlareersoq maannakkut sakkortusinerupput imminnut sakkortunerusumik asseriartalerput. FC Nuuk periarfissarsiulerpoq. Kisianni tassa aamma FC Tuttup qaninngornerulaarnera malunnarsivoq immikkoortumi aappaani. Maani isertitseriaramillu. Muminnermilu immaqa eqqartukkatik taakkua timitalernerorusullugit sassasinnerulerput maannakkut pointimik pissarsinissaq siunertaanerulerpasilluni. Suu, malunnarpoq. FC Tuttu periarfissarsiorpoq. Qulaaniit isigilerlugit iluarnerujussuuvoq uagutsinnut. Skærmi isigisarput aamma silamiikkallaratta takusinnaanngivissornikuugatsigu. Isuanut. Minik Lehmann. Målimiittuat normu 1-iussangatinnikuusara normu 5. Immaqa taanna isertinneqarsimasoq. Immikkoortumi siullermi isersimasoqarama taanna. Aap. Kisianni aappaani paarlaassimagunarput. Tassa Nuup innuttaasuit 27 sinnerlugit amerlasuillit maaniippallaanngillat silami. Aamma sila pujorsarnerlunilu oqortunik atisaqarluni pinngikkaanni qiianarami. Ja. Kisianni inga biilinik ulikkaarpoq biilit. Aningaasarfiat inoqaalerpasipput biilit. Aamma isertitsisoqarpoq biilit tuussapput aap. Ilimanaq. Tassa minutsit 59 ingerlareerput suli. Halv time periarfissaqarpoq tamarmik ajugaaniarnissaminut FC Nuuk aammalu FC Tuttu. Paarlaapput FC Nuuk nummer 9 anillappoq, iserpoq. Nummer. Nummukkalaajuvoq. Ja. 69 nummer 9, Michael Bolt Hansen. Erik Isaksen anilluni. Ataatsimikkut nakuunerulaarpasipput FC Tuttormiut. Ja, malunnarpoq. Soo. Portunerulaarlutillu pigami. Pissanganarpoq uani immikkoortumi aappaani qanoq periarfissanik. Ala, isertitsigaluinnarput. Ajunngivissamik qeqqanoorigaluarput. Saassuteqarninnerulaalertut malunnarpoq immikkoortumi aappaani. Aamma taanna målimik pissarsissutigereerpaat. Soorlu aamma paarlaasoqaqqilersoq tamatumuuna FC Tuttu. Tamatumuuna inuit marluk soorlu isilersut. Aniartarpoq nummer 6-imik kiatilik. Angutitsiaq Knudsen. Isertup nummer anillippat takugutsigu. Inuit marluk isertinneqarpaat. Ja. Tunoriarpata nummer inuissapput. Soorlu 33, kun 53 nummereqarpasittoq. 33, Akamak Thor Møller, aamma isertinneqarpoq. Kinguarsimasuni talerpillertut. Aamma isertinneqarsimasoq ila. Ja. Nuummi, FC Nuummi. Nuummi nummer 15, Scott Meidel, isersimavoq aamma. Malik Pedersen. Periarfissarsiorput. FC Tuttumi illit arsaq tigooqqarluni aamma assersuisuni. Siammasittorujussuanngorput arsamik ingerlatsisarnerat tamarmik. Soorlu. Ja. FC Tuttup tunuarsimakannersumik utaqqimaartumillu arsarsimaneraluartut maannakkut illuanut saatseqqalersimalerpaat. Assorlutik tuniorniarsaralerput. Aamma immikkoortumi siullermi arsaq timillatuaraangamikku qutsiakkut peertutut siumooqattaarlattaarnerugaluaramikku frisparkertussaassapput soo. Ja, taamaasiqqaarpoq. Nuuk. Siuliani takuarput qeqqanoormikku ulorianarsingajapput. Massakkut aamma. Maasi Petersen. Qeqqaniinnerulaarluni takussavarput. Iluatseriaqqissaneraat. Oqqumoorumik ajorpasinnginnami ila. Ja. Toqqaannarsinnaava, aamma toqqaannaraluarpaa. Aamma una. Ala. Anguarlugit. Ajunngivikkaluarpoq. Bent Pedersen. Siumut isimmitsereertoq. FC Tuttu. Iluatsitsinngereersoq Nuuk, FC Nuuk. Taanissaalimi nalunarpoq. Ja. Tullinnguussimassapput FC Nuussuaq aammalu FC Qinngorput. Immaqa uffa taakku Qinngorpormiut imaluunniit. Ila. Nuussuarmiut. Alutornarpoq aamma kisianni taanna taamatut isiginnaarlugit allat arsartut takusanngisat. Arsartut takullugit. Qeqqanoorneqarpoq. Minutsit 64 ingerlareerput. Suli tamarmik taasaaqqapput. Akakku Aappaani aappaani takusinnaavugut tulliani unamminermi unammiussat. Tassalu B-67 Nuummeersut aammalu K-1933 kissassilereersimapput. Tassa B-67-ikkut unammisut tulliat eqqarsaatigissagutsigu ukiuni kingullerni malunnaateqartorujussuarmik nunatsinni sukalanerpaatut oqaatigisariaqartut nalunngilarput aamma pissartanngoqattaalernikuupput 2010-kkunninngaanniit finalertuaannaavinnikuusapput, tassa pissartanngortarnerit eqqarsaatigissagaanni 1970-iminngaanniit Kalaallit Nunaanni isikkamik arsaattartut kattuffiat pilersinneqarneraninngaanniit unammersuarnerit eqqarsaatigalugit B-67 amerlanerpaariarluni Kalaallit Nunaanni pissartanngornikuuvoq, tassa 15-eriarluni pissartanngornikuugami. Tassa taakkua aallartipput 2005-iminngaanniit. Imminnut akulikittooqqanik pissartanngoqattaarput 2012-iminngaanniit 2016 tungaanut tulleriiginnarnik tallimariarlutik pissartanngornikuugamik. Taava pissartaanerpaat tullii tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaneersut aqqaneq-marloriarlutik aamma taakkua oqaluttuarisaanermi pissartanngornikuupput, ukioq manna aamma taakkua peqataanngitsoq sajunnarsuaq aamma isiginnaartartuninngaanniit. Joo. Taamaattumik pissanganassooq uani unammersuarnermi, takusaqarparput B-67-ip qanoq arsartariaaseqarnera qanoq aamma qaffasitsigisoq pissanganassoorlu aamma uku takussalluni K-33-kkut aamma inuusuttunik arsaattartunik nutaanik arsaattartoqartitsileriartortut aamma taakkua malinnaaffiginikuugatsigit aamma pissanganassooq. Tassa unamminerup tullia qanoq ingerlanneqarumaarnersoq assorsuaq pissanganassooq. Taakkua unammiumaarput nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. Kinguaattoortoqarpallaarsimassanngippat. FC Nuuk periarfissarsioqqipput. Ai. Ala, målmandiat suliassaqartitaanerulaaleqqikkiartulerpasippoq. Ja. Bent Pedersen, målimiittuusoq FC Tuttumi. Taakkumi ilaasumut aavartarput. Ila. Qanoq-neqarpoq. FC Nuuk. Assersuisanilli anisinneqarmat. Qeqqanoorujussuanngorput. Minutsit kingulliit periarfissarsioqattaarput. FC Nuuk. Atorluarsinnaanera takussavarput. Una arriitsinnaarneq takuarput isertitaarama ajunngivissoq. Aammali Bent Pedersenip aamma serluulaavillu. Nummer 5. Allattaavimmi allaqqanngilaq una nummer 5. Aamma iserteriaqqikkaluarpaat tulleriinnarnik arlaleriarlutik tassa FC Nuuk isertitseriallattaavoq minutsit kingulliit. Kisiannili FC målimiittuata Bent Pedersenip asseqartarpai. Sukkasuumik saassussinissamut periarfissaq. Sinaatigut assut atorluaqattaarput minutsit kingulliit. Frispark. Offsidetut. Offsidersimasoq una. Isuani dommeriusartoq. Appalaartoqqaminik ivitsigami. Soorlu una taanna aamma ilisarnartoq. Joshua Poulsen. Ukiorpassuarni aamma dommeriusarpoq. Immaqa rekordiliisoq ila. Ila. Dommeriunerpaanikuusarsimassaaq. Ilimanangajappoq. Noap oqaluttarneratut arsartortuungaatsiareernerma kingorna. Tassa aamma dommeritut ingerlatsingaatsiarnikorujussuusoq. Eqqaasaramiuk. Periarfissarsioqqippoq FC Nuuk. Talerpiata tungaatigut saassusseqattaarput. Immikkoortumi siullermi aamma taanna. Ja. Ingerlatillattaartorujuuaat. Ai. Qanoq oriaraluarpaat, ja, soorluuna anorimut arsaq. Sakkortuumik, ja. Sakkortunaalaartoornarsinnaasarami. Naatsorsorpiarnagu isimmitsissagaanni taama anorlertigitillugu. Taamaappoq. Erfalasut siaqqanissartik tamaat siaqqagamik erfalavissorlutillu. Ja. Arsartuulluni nillornaveersaarnartorujussuannguatsiarpoq. Taamatut nillertigisumik aamma timi sukataartillugu ujalunut aamma ulorianarsinnaasorujussuusarami. Ja. Qeqqanunngooq aana tuneqqugamimi iluatsippaa. Ivissumik qeqqanooramikku. Oo. Tassa taanna qeqqanoorunermi ulorianartartut målmandillu assersuisullu akornatigut tunniussinerit. Atorluarpaat FC Nuup. Minutsit kingulliit tassa malunnarami taakkuuna saassusseqattaartut. Kasper Frank Møller isertitsivoq. Arriilsinnaaraanni takussavarput qeqqanoorlualaavikkamikku. Ja, kusantarimmi qeqqanoorpaagina. 2-1, FC Nuuk. Taanna aamma illuatungaaninngaanniit målmandiup kingusinaarluni takorpasikkamiuk aamma qanoq freeqatiginersoq. Taavalu aamma immaqa assersuisut takulluanngitsoorlugu. Illuatungaani akisupilussanerpat sakkortunaataralaarunarami. Tassa aamma kinguarami taamaalikkannernikoq. Ja, siuarnerullutik. Aamma atorluarpallappaat massakkut. Ai, ala. Aamma ajunngivissumik iserteraluarpaat kisianni målit tamatumuuna uniorlugit. Tassa uuma assip isiginnaakkatta ungataaniipput kissassertut. Pissamaarpaseqisut unamminermi tullermi unammisussat. Pissanganartorujussuuvoq takussallugu aamma K-33-kkut akulerutillattaqqilernikorujussuugamik aamma. Qujanartumik. Qujanartumik futsalimi aamma eqqarsaatigalugu. Ja. Takullattaartorujunngornikuuvugut aamma inuusuttunik arsartoqartitertarput. Pissanganarpoq qanoq sungiusarnikkut qanoq pitsaatigisumik sungiusarsimanersoq aamma takussallugu aamma qilanaarnartorujussuuvoq. FC Tuttukkut saassusserusunnerulertutut aasiit ingerlatseqqilerput kinguaramik. Ja. Imaassinnaavoq unammineq tulleq ingerlanneqalerpat unammisut aqqi taallattaarnerusinnaajumaarinngilaq. Ilisarnarnerussapput. Ilisarnarnerussammat taama taanna ilimanarpoq. Ukuali ingerlatsinerusartut malunnarnerulertarami pappilissanut paarisatsinnut qiviallakaannarpallaarunnarumaarpoq. Ja. Ilimagaara unammersuarnerup ingerlanneqarnera sivitsoriartortillugu. Qularnanngilaq tassa takusinnaavugut ilai taarsertikkumallutik. Ussersoqattaarput. Qanut. Ai, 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 ala. Ai, iserteqaat. Angupput aasiit, FC Tuttukkut. Ungasianik iserteriarpaa, offside-ersimarpoq. Nå, offside-ersimarpoq. Ja. Ala. Ajunngivissumik qeqqanuunngikkuni iserteriaramiuk. Aana, arriilsinnaani. Utaqqisoorsimagami Emil Michael Hoffmann isertitsigaluarpoq. Ja. Isertitsigaluarnerali atortussaatinneqanngilaq. VAR-imi misissorneqareerluni. Taakku titartagannguit, Takusartakkagut putugua imaluunniit seeqqumia. Ja, ja. Ja. Tassa minutsit 15-it suli unammisut ukua unammissapput. 20, aa. Minutsit 20. Aa, 90-imut ilaa. Ja. Minutsit qaangiuppata dommerillu ilassitissaa. Taamaammat imaassinnaavoq 20-usut taarserisaqattaarnerit apeqqutaallutik. Tassa una unammineq sakkortoorujussuanngilaq. Suli, soorunami sukataarput kisianni ukua sakkortusaarnerit, sakkortuallaanillu asseeriartarnerit suli takunngilagut. Pisariaqanngillat suli immaqa oqarsinnaavugut. Imminnut annersinnaveersaartorujussuupput immikkoortumi siullermi. Isiginnatik imminnut aportoornerat taanna eqqaassanngikkaanni. Aamma iluamik dommerimik suli nittaasinissaq mianersoqqussutinik pisariaqarnikuunngilaq. Taava aamma naammagittaalliorpasinnatik dommerinut. Ja. Arlaatigut aamma dommerit siggakulaanngitsorujussuugami taanna malunnarpoq. Takujumaarparput ukua unamminissallu eqqarsaatigalugit unamminernik misilittagaqareertut, unammersuarnernut misilittagaqareertut, taakkua unamminerat qanoq uani unamminermut, unammersuarnermut misilittagaqanngitsut unammereernerani allaanerutigissanersoq. Ja. Aamma takussallugit taanna pissanganarpoq. Oqajarpallaalaarsimavugut aajuna mianersoqqussummik. Nittaavigineqarpoq kisianni arsaq dommeri siggaareersoq peeramiuk. Taanna mianersoqqussat. Taassuma kingunerivaa takussavarput frispark una. Atorluaqqissaneraat FC Tuttormiut, tassa aatsaannguaq takuarput isertitsinermi kinguneqaraluarpoq kisianni utaqqisimammat atortinneqanngilaq. Periarfissaq aana. Nutaaq. Takussavarput atorluassaneraat. Ai. Angummateriaannaapput ilaanni suli. Takutereerpaat angummassinnaanertik sassasinnerullutik periarfissarsiornermikkut Malik Pedersen Immikkoortup aappaani nakkutigineruppasittorujussuugamikku. FC Tuttukkut muinnarmi eqqartorsimarpasikkamikku. Ataasiakkaattut uukkapaatitsineq arsarineq tungatsialaartorujussuusarpaat FC Nuuk. Oqaattormiutoorlugu. Tassa aamma tassani sukkanertik atorluarniarpasikkamikku. Utaqqisoqarsimammat FC Tuttu periarfissarsiulissooq. Inuit tungaaniit anføreriusoq Bent Pedersen. Assumut siumungaatsiaq isimmissanerpaa. Taamaattoqanngitsoq. Taava ala. Ja. Arlaaqqissimappoq nummer 2. FC Nuummi isersimavoq Niklas Andersen. Anfører nummer 14, indkastilerpoq. Pave Ville. Kina takusanngisat alutorilaarpakka arsartut takullugit. Assorsuaq alutornarpoq. TV-kkuinnarluunniit malinnaasarnermi. Arsartut alutorsarpugut assut. Aamma FC Nuuk. Allaanngippoq Kalaallit Nunaanni illoqarfinni nutaani. Ila. Aamma. Imaluunniit nunaqarfinni nutaani arsaattartoqalersimasoq. Qinngorpormiullu. Nuussuarmiullu. Nuussuarmiullu. Simarsaattarfeqarput aamma taakkua, takuakka ippassaq. Ja. Aamma ajunngivissumik. Periarfissaq. Ja. Annertoorujussuusinnaavoq ala målmandili piareersimalluarpoq. Ja. Takuarput. Ajunngivissumik saassusseriataramik. Qeqqanoorsimasinnaagunaraluarpaa aamma ila. Ila. Qeqqanittoq nillialaarsimasuuppalluunniit. Ja. Immaqa. Aamma uku taarsiisimappat aamma. FC Tuttumi taanna aamma isertitsisimapput. Minutsit quliinnarput piffissaliunneqartup. Dommerip ilassitaa apeqqutaalluni FC Tuttu angummanniaruni ilungersornerulertariaqassaaq. Ja, una. Qanoroonissamut sinaaniit periarfissaq. Tassani imaassinnaavoq anginerunertik atorluarsinnaavaat, qeqqanoorluarsinnaagunikku. Nummer 4. Angutivik Fleischer, isumaqarlunga aninnikuusoq. FC Nuummiippoq. Nå, ukua FC Tuttu. Ja. Qanorluaruuppat. Taava aajuna, ala. Aamma. Isertiliippaa immaqa. Ja. Periarfissaq takkuteqattaarput. Inuk Enoksen. Qeqqanoorissanngorpoq. Ajunngivissumik. Aamma. Aap. Jaa, naa, ala. Sunami taavalu pissorujussuaq. Maa, taalaarsimavaa ila. Aana, arriilsinnaani. Attoraluaqaa ila aamma. Ja. Soorlu una. Aitaasoqarnerati. Ja. Aitaalaarsimagami. Frispark Nuuk, FC Nuummut tunniunneqarpoq. Assut qaninngorniarsaripput FC Tuttu. Illuatungaani sukkasuumik saassusseriarnissamut periarfissannguussinnaasarput taamaattut. Ja. Scott Meinl, turpiatungaani periarfissarsiorpoq. Malik Pedersen. Malunnarpoq. Inissaqarnerulerput. Arsartut ataasiakkaat arpappallaarunnaarput. Offsidelaarami suu uani. Maanngaanniit arsaqartorujuuvoq. Ammangajaavippaat. Intoorlutik. Maani paqarpunga isiginnaartoqanngivissortut. Ernanngilaq. Takkussuutillattaarpoq aamma kisianni isiginnaartut. Ja. Ukua arsaaffiup sinaani isiginnaartarfimminnguit inoqartitaapput. Ja. Aamma nalunaarunaqaqqaarsi qanoq. Naalakkaqaqqaa. Naalakkaqaqqaa isiginnaartuni aamma takkussuuttoqallattaarpoq maannakkut unammisut tulliit. Immaqa eqqarsaatiginerullugit. Ja. Inuit isiginnaartut takkussuutitorujoorput. Qularnanngilaq oqorsarluarlutik. Isiginnaaqattut. Qujanartumik Kavaajaaraq ukiorsiup nassarnikuugakku Nuummukalerama. Sipasaarsimavutit. Ilulissani ulluinnarsiutit tassa. Qanormaa ilaasa taasara pujulissaat. Tassa minutsit ikiliartuinnaavipput tallimaannanngulivipput dommerip ilassutaa peqqutaalluni FC Tuttu. Pointimik pissarsinissaminut periarfissaqassaguni iliuuseqartariaqavissorpoq piaartumik. Aamma arsarneq imatut sukkasuutut oqaatigiuminaalaarpoq una unammineq. Unamminerup aallartinnera, aallartimmalli presserisunik annerusumik takunngilagut. Holdit ilaqartarput unammisat arsaq paarigaangassuk tikissiniapalluttartunik soorlu B-67-ikkut eqqarsaatigalugit taamaakkajuttarput, pissanganarpoq aamma unamminerup tullia. Qanoq uani unamminermut sanilliullugu sukkanerutigisinnaanissaa takussallugu. Aappoq. Qularnanngilaq taamaassasoq. Jaa. Tassa FC Tuttu periarfissarsioqattaarput. Minutsit kingulliit takussavarput. Illuarsinnaassaneraat aamma sinaaniit qeqqanoqaqqittussanngorput. Iluatseriaannaaviugaat. Tassa taakku ulorianarnerpaasartut. Boltinik taaneqartartut. Sinaaninngaanniit qeqqanoorinerit imaluunniit frisparkit aamma qeqqanoorinerit. Kisianni naamik. Uani soorluuna offsidersimanermat, dommerit allanngortikkaa. Ja, aajuna takusinnaavarput. Uani offsidertoqarsimasoq. Tassa silami eqqarsaatigalugu aqagu ajunnginnerulaartussatut silassaq ilimasaarikanningajannikuugaluarpoq kisianni aamma kiassuseq tannaannaaniarpasippoq pujoq. Nuup avataata imartaaniittoq pujorsarnertitsigami, ai, frispark nillertitsingatsialaarluni. Tassa aqagu Nuummiittut isiginnaariassagussi oqorsarlusi. Isiginnaariarniarisi, isiginnaartoqarluni aamma arsarluni nuannernerujussuusarpoq. Jaa, aamma akkami. Sisamanngorpamiilli silassaq seqinertaqalaartoq neriuppunga. Isiginnaarfigissallugu aamma aneerfigissallugu nuannernerujutitsiumaartoq. FC Nuuk periarfissarsioqqipput. Kunnisaralaariarluni. Qeqqanooriniartarneri akuttulaarput aamma. Ja. Uani unamminermi, unammineq eqqarsaatillugu. FC Nuuk 3 pointinnanngujoorpoq. Minutsit marluinnanngulivipput, dommerip ilassutaa peqqutaajumaarpormi qanoq annertutigisumik ilasisimassanersoq. Talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput siumut. Tassa FC Nuukkut puljiliaqatigivaat uani pointinik pingasunut pissarsissagunik pointinik pissarseqatigilersimasussaavaat G-44-kkut. Taakkua puljiliaqatigiikkamik G-44-kkut aamma ullumi unammeqqaarnerminni pingasunut pointinnannikuupput. Taakkua imminnut unammiumaarput, 31. juli, tassa sisamanngorpat nalunaaqutaq arfinermut. Tassami unamminerit aqagu ingerlanneqareerpata paasinarsilluarumaarpormi qanoq inissisimalertoqarumaarnersoq. Suu. Unngeqarnerit marluk semifinalimut annguttussaapput puljini marluusuni. Taamaappoq. Aajuku FC Nuuk ulapputeqanngillutik qeqqanooriniarsaminnik pisorujoorput. Taamaattumik FC Tuttormiut ulapikkamik arsaq aavaat. Aallippa. Ja. Malik Pedersen. FC. Offside. Ja. Joo. Uanngaanniit arsartorujussuugami. Tuaviinnaq siumut ingerlateqattaarpaat FC Tuttu. Arsap annaannginnissaa eqqarsaatinngitsuulaarlugu. Ja. Aatsaannguaq tuaviupiluppallaartut. Taassalaartoorami. Oqaluttuarisaanermi siullerpaamik FC Nuuk pointinik pingasunik pissarsilinnguatsiarpoq. Taamaappoq. Tassa. 90 ingerlareerput dommeri. Ilassutaat kisimi amigaataalerpoq. Qaqanerulerput FC Nuuk. FC Tuttu. Unammersuarni siullerpaaq 1954-55-ikkut akornanni ingerlanneqartoq. Eqqarsaatigalugu peqataasut aamma arfineq-marluunikuupput aamma. Alutornarpoq Narsarmiut, Qaqortormiut, Ilulissarmiut, Qullissarmiut, Nuummiut, Sisimiormiut, Aasiammiullu. Taamanikkut nunatsinni pissartanngorniuteqqaarsimapput. Qanoq ippammita ilaa? Ilaa. Arsariaaseq immaqa allaanerungaatsiarnikuusimassaaq taamanikkut. Ja. Arsarfiallu arsarlu. Tassa periarfissarsioraluarput kisianni aamma utaqqisoqarsimammat. FC Nuummut frispark. Tassa nunatsinni pissartanngorniunneq siullerpaaq. Immaqa pisortatigoortuusimassanngilaq, ingerlanneqarmat Nuuk, Nuummeersoq pissartanngornikuusimavoq. Finalerlutik Nagdlunguamut 14-1-erlutik ajugaasimapput taamanikkut. Ilulissani taanna pissartanngorniunneq ingerlanneqarnikuusimavoq. Aamma alutornarpoq taakku paasissutissat paasillugit. Inersimasuussaguni 1954-imilu unammersuarneq ingerlanneqarsimasoq, immaqa 1920-kkornisakujuit. Ilaa. Taamaappoq. Unammeqataasimassapput. Målit kuuinnavissimapput. 14-1. FC Nuuk periarfissarsiorpoq saamiata tungaani. Arsaat kusanarpoq aamma. Alutoraara internationalerpalaartumik arsaqartorpasittukulaapput. Ja. Minutsit marluk sipporlugit ingerlasoqareersimalerput, dommeri aamma nalunaaquttani qiviarpaa immaqa unamminerup naammassinera nalunaarutigalugu siggarnissaa qanittuaranngorsimassooq. Målspark. Tuaviinnaq siumulerpaat. Sumoruk. Sumorussuarnissaa ajornarneruvoq. Uani immikkoortup aappaani. Maannassi kisimi assamut kanertarnikuusimassaaq. Ilaa. Nassiup Narsami målinikkallarami isummitsisartut avungaarujorujorujussuuvoq. FC Nuuk ulapputeqanngivillutik arsaq. Aasarpat. Nick Ørbæk una. Ingilisarinnginngaanniit Ilulissarmioqaterput. Nick Ørbæk badmintonertartuugaluarpoq. Meeralluni immaqa Ilulissat hallini arsartarnikuusimassaaq. Aappi. FC Tuttumit. Unammineq naammassineqarpoq. 2-1 FC Nuummut, FC Tuttu ajugaaffigalugu. Taamaalillutik pointinik pingasunik FC Nuuk pinnapput. Uani målertut takusinnaavugut tassa FC Tuttumi immikkoortup aappaani FC Tuttu Christian Buskov Nierhoff minutsit 52-issaani isertitsisuuvoq, taavalu minutsit 72-issaani Niklas Andersen FC Nuummi isertitsisuulluni. Taamaalillutik tassa FC Nuuk. Isertitseqqaartuunikuuvoq Milo Biilmann, FC Nuumminngaanneersoq uani unamminermi. Aajuku tassa. Qutsaviipput unamminermut. Unamminerullu tulliup tassa erniinnaq Minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata aallartinnerani tassa B-67 Nuummeersup aammalu K-33 Qaqortumeersup unamminerat aallartereerpat maani Nuummi arsaattarfissuarminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Qorsartariaqalaarmat qamilaa.